Nii kɛ Naa, wɔhe manye. Kɛ Naa wɔyɛ biɛ. Wɔbaaya gbɛsha. Wɔŋamɔ ji, Yehowa ji wɔkwɛmɔ. Wɔbaahi naa kɛ. Enɛ nɔ ni ka wɔtoi nɔ ni wɔshiɔ, akɛ wɔfee tamɔ nɔ ni wɔba. Wɔfee nii babaoo ni wɔtsi. Mifata founders etɛ ni wɔje Ga Ladies shi. Ni it is a Christian group ko. Ni wɔyei sɔŋŋ ji mɛi ni wɔfee. Wɔ mission titri ji ni wɔkɛ smile baaha the deprived. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔ take, we derive our energy, okay, from the Lord. Hewɔ bɛ efee tamɔ wɔsɔleɔ, ni sɔlemɔ kɛji mɔ ko kɛ request bagbɛ wɔhiɛ, wɔkɛgbɛɔ Nyɔŋmɔ hiɛ, ekɛ nɔ ni baa, bɔ ni wɔbaabua wɔshika naa, ekɛ wɔnyɛ ni project ni wɔbaa identify wɔfee. Wɔtsu nii saŋŋ yɛ Tema Maternity Home nɛkɛ. Wɔha amɛ running water, bianɛ kɛ yei fɔ yei yaafɔ, jeee ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkɛ nu baaya. Shi wɔha amɛ poly tank, 1,000 litre poly tank. Ni e run, wɔ run pipes, hewɔ bɛ 24 hours, there is running water yɛ Tema Maternity Home. Jeee jɛmɛ pɛ wɔfee, wɔtee New Town, wɔtee hei hei hei, ni ŋmɛnɛ wɔtee General Hospital, ni ŋmɛnɛ wɔkɛ Adabraka maŋtsɛ shara, ni ekɛɛ maŋ hiabii, gbekɛbii need books kɛ nibii komɛi. Hewɔ bɛ ŋmɛnɛ biɛ nɛɛ ni wɔyɔɔ, wɔbaha gbekɛbii books, wɔbaha amɛ stationery, ni amɛbaanyɛ amɛkɛfee, amɛkɛfata nɔ ni yɔɔ amɛ library he, koni bɛ akɛpia, akɛwa gbekɛbii lɛ. Wɔyɛ founders three. Ekome ji mi, atsɛɔ mi Adei, Mrs Abigail Adei Otutayua, ekɛ Sarah Odamite, kɛ Naja Jones. Wɔyɛ three lɛ, ni ji founders lɛ, wɔgbɛi mikɛha nyɛ. Atsɛɔ mi Sheila Adotso Tetteh. Mifata Ga Ladies he. Bɛ ŋmɛnɛ efee Nyɔŋmɔ dromɔ, wɔba Ŋleshi maŋ-hia. Wɔbafee skul gbekɛbii ni yɔɔ biɛ ejurɔ. Wɔmiikpa Nyɔŋmɔ fai akɛ nibii lɛ ni wɔkɛba, enyɛ ŋwɛi jɔɔmɔ eshwie nɔ. Ni kɛ gbekɛbii lɛ kase lɛ, amɛfee gbekɛbii kpakpai. Ni wɔsɛɛ bɔ ni wɔbana amɛ, eta wɔtsui waa. Wɔbaakpa Nyɔŋmɔ fai ni ewo wɔ fotro mli ni eyi. Ni kɛ wɔba, wɔba lɛ jogbaŋŋ fe nɛkɛ. Atsɛɔ mi Mrs Sarah Naakai Odamite. Mi hu mifata founding members lɛ, miji vice. Wɔŋɔ shidaa wɔha Tsɛ Ofe ni eha nɛkɛ program nɛɛ, bɛ ni eka wɔtsui nɔ efee successful. Gbekɛbii lɛ ka wɔtsui nɔ waa. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ ji ewo wɔkotoku mli shika ni wɔnyɛ wɔfee fe nɛkɛ. Miikpa shi akɛ tsɛŋ tsɔ wɔbaasaa wɔba biɛ ekoŋŋ. Lantɛ, Koshi tsɛ diɛŋtsɛ. Mo nyɛtswa nyɛdɛŋ Lantɛ. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Atsɛɔ mi Naa Sakwaa, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Ŋleshi Adanse maŋ-hia maŋnye. Miiwie. Miida Ga Ladies ni jɛ Tema, miida amɛ shi waa akɛ Yehowa efee amɛ dromɔ ni amɛfã kɛba maŋ nɛɛ mli, ni amɛbawa mi ni wɔkwɛ mibii lɛ. Anɔkwale sane, nɔ ni amɛbafee amɛha wɔ, esa wɔhiɛ waa. Ni amɛba nɛɛ, amɛyɛ gbekɛbii, amɛnikasemɔ nii, amɛta nibii babaoo ni akɛba, ni amɛkɛba kɛbawa wɔbii lɛ, bii lɛ, amɛ skul yaa mli. Ni skul yaa lɛ, no ji nɔ ni ka wɔnɔ titri. Amɛbaha wɔ woji ni wɔbaanyɛ wɔkɛwo library ni gbekɛbii lɛ kɛbaakase nii. Wɔmiida amɛ shi. Wɔkɛɛ Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ amɛ. Migbɛi ji Nii Ayi, Nii Otsaami Tutu Jɛgu Animle. Maŋ-hia Otsaami. Ɛhɛɛ, mikɛɛ midamɔ maŋ-hia tsɔmɔ fɛɛ najiaŋ. Miida Ga ladies ni jɛ Tema ni amɛbafee nɛkɛ dromɔ kɛha gbekɛbii nɛɛ amɛha wɔ, wɔmiida amɛ shi jogbaŋŋ. Nɔ ni wɔkɛɔ ji, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ amɔmɔ amɛyitsɔi amli. He fɛɛ he ni amɛna kɛjɛ, Okpelejeŋ diɛŋtsɛ awo jɛmɛ obɔ eha amɛ, koni yiŋtoo kpakpa ni amɛna kɛha awusai kɛ gbekɛbii anikasemɔ kɛ amɛnɔyaa, Okpelejeŋ diɛŋtsɛ afee amɛ jɔɔmɔ, koni he ni amɛna kɛjɛ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ awo jɛi obɔ. Miida wɔnyɛmi yoo Margaret Pape bi Amoako Atta ni etee US, ni edromɔ naa eha TV nɛɛ ba ni efee live coverage nɛɛ eha wɔ. Awuraa Maggie, o sweetheart kɛɛ, he ni oyɔɔ fɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Kɛ snow nɛ yɛ okutso lɛ mli lɛ, bo kome too exempt bo. Ni eha heater amɔ bo jogbaŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Maŋtsɛ, wɔmiibi odɛŋ jɔɔmɔ wɔmiisɔle nɔ. Maŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ jɛ ŋwɛi ni ojɔɔ nɔ. Nuŋtsɔ, ojɔɔ amɛ. Miikpa Ga maŋbii fɛɛ fai ni kɛ wɔnyiɛ, wɔna wɔle akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ bɔ wɔ Gamɛi. Ni akɛni ebɔ wɔ Gamɛi, esa ni wɔjie wɔhe kpo, ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ Gamɛi ji wɔ. Wɔkɛ wɔhe akato. Bei pii lɛ, efeɔ naagba akɛ be ni okɛ onyɛmi yaawie lɛ, kɛ ote shi nɔŋŋ pɛ, oyaawie etsui. Ni ekwɛ mɔ ni okɛyaawie po diɛŋtsɛ, Ganyo fɔmɔ bi ni. Ni kɛ wɔwie etsui lɛ daa nɛɛ, yɛ wɔmaŋtiase lɛ mli lɛ, wɔ Ga ebaalaaje. No hewɔ miikpa Ga maŋbii fɛɛ fai, koni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ awo Ga shishi, bɔ ni afee ni Ga akɔ emama kpakpa ni ebu, ni enyɛ edamɔ enane nɔ. Ga maŋbii fɛɛ ni Yehowa efee amɛ dromɔ ni amɛshɛ hiɛ, amɛ hu amɛwa, koni wɔ Ga maŋbii bibii ni baa, wɔmɔmɔ amɛ mli, koni wɔ Ga akɔ emama kpakpa ni ebu. Wɔtsɛ bianɛ mli nɛɛ, be ni amɛfee wɔkpe lɛ, mi diɛŋtsɛ majoin ni. Majoin ni koni mafata he ni wɔfee akɛ mi diɛŋtsɛ awusai kɛ ashiɛ, wɔfɛɛ ka wɔtsui nɔ akɛ wɔbaawa amɛ, ni amɛya amɛhiɛ, ni wɔsɛɛ Gamɛi president lɛ ni ayeɔ, Ganyo ko abaye president wɔsɛɛ ko. Ganyo ko abafee vice president. Mɔ ni miitao ejoin nɛɛ, nɔ ni sa ni, dani obaajoin nɛɛ, anɔkwale sane, esa ni ole sɔlemɔ. Ejaakɛ shi wɔsɔleɔ waa. Hewɔ Ga oblayoo loo Ga kɛ ohiɛ fa fioo, ni Ga la fioo yɔɔ mli lɛ kɛ, ni wɔkɛ bo baatsa kpaa, wɔbaasɔle. No titri ji kpee lɛ, kɛ nɔ ko feemɔ, wɔnaaa lɛ agbo, ejaakɛ shi Nyɔŋmɔ ji wɔ power.